te rima te kau tēnei tau mai i te winitanga o Māwai Hākona me te haere ki te whakatuwhero o te whare i Poi Hākena. Me tumekera te rōpū kātika. Kāre tai au te heahara, kāre kōrero hiana a Māwai Hākona. I think I'm the only original left in Māwai Hākona. Tūru pā. Tā kotoa mau. I tērā wā, kāre he marae. Ka timata ahau i te whakairo, mō tō tātou whare whakairo. I te wā i whakaaro rātou ki a tū marae. He maha ngā manuhiri o te motu, I tai mai ki te whakanui. It's good to have the records all here. He rau e. Ko rongo mai he tūranga waiwai anō. Wena tā mātou whare hauora. Wāhi e tia ki pai ana, nā reanga e heke mai ana. Turuturu noi ho ngā Māori e no hana I konei. Ka tūtaki mātou, ka tīmata hea te tahi rōpū toko I te ora, Māori Women's Welfare League. 61, 63, around there. Ka tīmata mātou, ki te kimi haere, he rōpū. Ka whakatūngia ko te rōpū, Māori Women's Welfare League. Ko hene manuhiri poa tōku ingoa. Ki te taha o tōku whaia no Ngāti Kahungunu, ki te Wairoa. Ki te taha o tōku matua no Tūhoe, no Ruātoki. Ka mutu taku haere ki te kāreti, ka tā mai au ki Pōneke. Ka tūtaki au ki tōku horangatira, I konei, tino mahana. E no hona ki Trentham. I think I'm the only original left in Māwai Hākona. Ko mate ko tōtum te nui mātou. Ko anake te mea o taua wā, kai te toe tonu. He whakawhanaunga ki etahi o ngā mātua o ngā pipi I roto I tēnei rohe. Kia whai hoa ai aku tamariki, kia whai hoa atu hoki ahau. Kia hoki pia ki te whakataetai tuatahi I tū ki rotorua. Ana ko te tau tuarua ko Māwai Hākona. Ko Ngāti Pōneke, ana ko Māwai Hākona. Koira ngā rōpū e rua I tohungia I te haere mō tēnei rohe, a te ikaro ki rotorua. Ko te whakataetai tuarua tērā o te motu. Ara, 1973, te marama o Maihe, ana kātoara a Māwai Hākona. Me tumekera te rōpū kātika. He tuatahi hoki mō rātou. I waia mai a karapukatapu ki au ki te whakawhiti whakaaro mō te haerenga ki Poi Hākena ki te whakatuwheratanga o te whare Opera House I reira. I haere I raro I te mana o New Zealand, me ki au I te rāwa I New Zealand, I raro I te kāwanatanga. Mo te nui ngā mātau, koira te wā tuatahi I haere I runga I te rererangi. Ana ko te haere ki o kuini Iri Hāpeti, nāna I whakatuwhera te whare. Ko te rima te kau tēnei tau, mai I te winitanga o Māwai Hākona, me te haere ki te whakatuwhera o te whare I Poi Hākena. Engari ko te tino aroha ke ake o toko iti.
Engari, kāre tino kōrero hiana a Māwai Hākona. Kāre tai au te heahara, kāre kōrero hiana a Māwai Hākona. Iau e noho mai rā I waho, ko hautunu I te mea, o I reira a Māwai Hākona, reira. Engari kāre, ko te nuinga, o kai, nohea Māwai Hākona, bitu, reira kāre tai au te, hea hai pērai. Eaua. Eaua. Ako tūhoi te iwi. Te taha ki taku māmā, ko te arawa te waka. Ako māte rakuraku au. Ka hara mai tētahi o ngā wāhine o te rōpū o Māwai Hākona. Ko tau wāhine rā ko Ramona Mercer. Hara mai ko tana mahi he whakakao I a mātou ngā tāne ki ngā mahi kapahaka. E inoi ki hara mai ki roto I a Māwai Hākona. Ahari hoki au te mōhio kai hea pōneki. No reira, I hara mai I runga I te moke moke. Ana ko tērā tau ana, 1973. No reira, I kia I tērā wā ko te urbanisation. Te tikanga e whakaako hiana me pēhea te North Town. Nā te koraua nei a Jock McEwen, nā nei karanga te hui me titiro ki te whakatū rōpū Māori ki Wainganui, wane o Awakairangi. Anei a Awakairangi e ki uta, ke mōhio tia nei tēnei wā, ko Upper Hutt. Ana, ko te awa tēnei, ora mai I raru iho ia tararua. Ko te awa e rere atu nei, ka tai atu ki Awakairangi e mōhio tia ana, ana ko Laua Hutt tērā. Ana tai atu ki te whanganui ātara. Hope, kia mau? E ngā rā o mua no atu. Ai, ki mai rātou, pēhea mena ka tīmata tātou he rōpu kapahaka. I ne mahau, Ke hea tātou rōpu. Upper Hutt. Reo Māori e Ka tīmata mātou I te whare Pākehā karaki I Silverstream. auehi, aueha. Koira, he tīmata hui no, he hara he tīmata hei rōpu kapahaka. He tīmata hei whakawhanaunga, he hononga ki te Māori ki te Māori. Kia hoki au ki te kōrero mō ngā kaiako I tērā wā. Ana ko Jock McEwen, he Pākehā, he kōti mana. Engari, tūturu tōna reo Māori. Ka hare he reo Pākehā. Ana ko te koraua nei ko Jock McEwen. No muri mai I a Jock ko Davi Kātene. Horvath no Ngāti Toa, Rangatira. Ātāhua te wahine. He wahine koi, ka tūa nei runga I te papa I a mātou e prakitihian, me tū tika, tō māhuna me pēnei. Kāre tērā wāhi te wāhi mo te haututu pēnei. Pauri, potango, whekere rai maua te tieke he. Ka riro ana mā Aunty Davi e arahi he rōpū mo te rā Waitangi I te rāwa. Haere te maru o whiti, whiti atu ko te whenua o te aroa. Nā ko te kaupapa o te rāwa I te whiti te kaumā rima I Waitangi, ka hurihia e te pirimia te
te ingoa te rā, ka taka mai te Waitangi, ka me tia New Zealand Independence Day. Nā te kuia nei I hiri atu mātau, ka hono atu ki au rōpū anō ara, kia ko tahi tā mātau tū I te rā Waitangi. Ko tērā, tērā. And you made it. You were here in 1908. I tito waiata a Aunty Davi, ko tōna whakaaro I te tito waiata e kore e rite ki ngā rangi Pākehā nā waiata. Aunty Davi was so fussy about the feet, and I didn't quite get it right. So, pat in the back row. Oh, I always tried. Turu pā. Tā kotoa mau I te moinga uri uri tū ake au. Te tiro ki ke atarau kei rungara. He rangi tūturu nāna tonu I hanga mō ngā waiata. Hei roto rā, piri ki te kai. Engari noho ana tētahi wahine hūmārie. Ko tētahi tino āhuatanga I kite au I a Aunty Davi, ka reo I paku rongo I te reo Māori, mai iaia. Whakarite hine mā te poe poiru. Engari ko te wairua, ko te ngā kau, rere katoa mai te āhua o ngā kuia iaia. Koira pē I tutuki ai a mātou wawata mō ngā whakataita kapahaka no te mea e āhua research kē ia I ngā kupu. Ka waia mai e kia au, hea te mea o tēnei kupu. What does this mean? And I'd say, well, it can mean this or this. Tērā pēr ko tēnei, ko tērā rane, hea tō whakaro. So, ka kororo mai anu whakaro, so ka hoatu au he kupu mana. Tērā wahine, koirau mea rā he wahine, kai roto koe I tērā wairua e haere ana. Ana, ko te rōpū māwai hākona I te whakatinana I ngā kupura. Hey! You had to lie right back and then come back up again. Well, you could do that when you were younger. Some more. Well, it's had its benefit. We are the only marae to have all the history recorded from day one. It's good to have the records all here. So this is the Māwai book. They were written in stages. Yes. I wrote them. You wrote those books? Yes. Yes. Because I joined Māwai. It's a long story. We lived next door to Jock McEwen, and that's how it happened. Jock weeding his garden, Pat weeding her garden, no fences, and we talked. And I said, Jock, I come from Dunedin, and I'm very ignorant, and how can I learn? He said, there's only one way. You must come to Māwai Hakona. You must come on Sunday down at the Silver Stream Hall. Be there and you will learn. And I said, all right, I will. How lovely. Oh, wasn't that marvellous? That's actually Yeah, when they were young. Ko te nui ngā kaihaka, he nui tunu ngā Pākehā.
Koira te tahi o nā tino rereke. Kāre i he aukati. Kai te mea hoki au ko te nui ngā rōpū i tērā wā. A kāre ki te kanohi Pākehā. Engari māwai hākona. Ka titirana koe i te whakāhua a pai te mā mai o te Pākehā. Ana, i o tipai no, i o tipai oi. Oh, nei a hine. E rua ke ngā poe i te taha o tēnā. E rua ngā poe o e tahi. Te hoa o tēnā. I haere mātou ki Switzerland, Sweden, Holland, Germany, China, France, Czechoslovakia. Ai, he kapahaka group. He ropu kapahaka mātou. Ia tau, he rereke a mātou koro ai. And each time we went, because we had to look at the weather, we created different costumes. Koe nā tō kākau i mua. E āhua rahi ake au I tau ua. I tau ua. Āhua rahi ake. O tētahi o nā tino āhua I putaia māwai hākona. Ka titiro koe ngā kākahu I mauti e rātou. Koe nei te kākahu, ka maumahara te ao. E te ao. Ko māwai E te ao. hākona tēnā Tino. rōpu. Tino. Aha koa, ko tēhea te whakatātai, ka wini rātou I te kākau. Ai, tēnā te bodice. Ai. Ana ka kite koe ātāhua, engari ko te whakatinana ke I hoki, ara, ki te whare taonga. It went like that. Koeira. Koeira te. Engari, hera we. Hera we. E koeira tēnā. Kāre noho I te mihine ka mi pēnei. Kāre I whai, enari I hoki atu. Koe nei tētahi o ngā kākahu, I hari mātou ki Poihākena I a mātou haere ana I 73, ki te whakatuwhiratanga o te Opera House I reira. Koira, I hara mai ke ngā kākahura, te ahua nā kanga, mai ngā kākahu I mautia, he ngā wāhene o era rautau. Oh, well, koeira, komatu. Ai, komatu. O ngā tuara o māwai hākona, ko ngā tama o te whare here here, te ingoa I tērā wā ko Wītako Prison. Ana ko ngā tama I roto I tau whare here here. I reira hau e mahi ana voluntary ka tīmata tā mātou hononga mai e Fort Marae ki te wharehere. Ko rātau I heria mai ki roto o māwai hākona. Nā tēnei ka kite a ki rātau ko ai rātau. Ana he nui ngā mea kua noho mai ki roto o te hāpori. Koira anō tētahi āhuatanga. I kaha te māwai hākona. Ara ki te awhi I tērā hunga. Koina tā mātou whare hauora, ka hara mai ngā tāngata o tā mātou hāpori ki konei, ka kimi ngā tākuta hei mau mohiti mo ngā taringa, kia rongo, kia ātarongo ai ngā kōrero. He marae hāpuri tēnei. He marae I whakakaupapa hia e māwai hākona. Koe nei ngā tari mō ngā kaimahi. Ana, reintegration, social services, counselling. Ai. Nō reira, he rātonga tautoko I ngā kaumātua, tautoko I ngā rōpū e kimi āwhina ana, e kimi kai ana. Ko tīmata ki te tunu anō he kai ki konei. Nā kaupapa hauora, e rātu momo rātonga, kai te whakahaere I runga I te marae nei. Nei ngā toropere, ātei nei, e kāpeti. Nei ngā hiriwira, e tino nui tēnei. He mea nui kia mātou kia whai wāhi rātou. Ki konei, ki tēnei marae, kia whai āwhina hoki, ki konei. Ko tēnei ngā kai. Kainga ke ngongo
Ke whakaru kotoa rana ka tahi ka horo. Kia whakau i a rātou i roto tonu i ngā piki me ngā heke o te wā. I tērā wā, karehe marae. I tūwhera i te tau ko 1975. Nā te kāwana Tianara, Dennis Blundell, nāne tūwhera. Kōrongo mai te ingoa tawhito o tēnei wāhi i tērā wā. I nohia i te o te awa kairangi. Ko te tikanga tuatahi, he wāhi te marae kia whakahaere a tātou nei tangihanga. I te wā katu ko tēnei whare, ko tēnei wāhi whakatau te whare mate. Ka kuhu mai te tupāpaku ki roto i tēnei wāhi me te whānau pani ki konei rātou. Takatoa ai, noho ai mo nā rā e toru. Koira te tīmatanga o ngā mihi whakatangihanga i konei. It wasn't ideal, but we had to make do with what we had. E hara i te mea, ko tēnei anake te whare kua moimoi atia. Kia whai wāhi ko toma tēnei whare whakaero ko kahukura. A hakoa te pauri, te makariri, he maha ngā manuhiri o te motu i tae mai ki te whakanui i tēnei kaupapa i tīmata tia mai i ngā tau te kaumārua ki muri. I te wā e mahi ana i enei mahi, e mahi ana i roto te wharehere, nā i reiro hoki a Jock. Ka tīmata hau i te whakairo o tētahi rākau mō tō tātou tō mātou whare whakairo. Koira te tīmatanga o tēnei whare me ngā paupau. Nā Jock te whakaaro kia hangai a he paupau mai i tēnā iwi o te motu. En tōna whakaaro tino rangatira. Waua tāngata karehe Māori i roto i a rātou. Karangi hea tau a paupau Ngāti katoa. Ko mere pōhatu no Ngāti Porou. Nāne e kau e haere nā tukutuku nei i roto tēnei whare. Ka hukura ko koeni te tama o tērā. Nā koira te whakapapa o tēnei rohu. Rohe nā rātau ngā ingoa. Nā rātau, nā te tangata whenua. He maha nā kaupapa, he maha nā rōpū o tēnā ahure, o tēnā ahure. Ahakoa, Pāhea, Āhia, Iniana. Mehiko, tae mai katoa rātou ki kone, ka rongo o te hitori o tēnei marae. Ti hei uri uri, ti hei nako nako, ka tau te rangi i runga nei, ka tau te papa i raro nei. Haere mai, haere mai. Ko kite wau te āhua o etahi atu i hia kai ki te tātou Māori, te reo. A ko Ngāti Awhekele tāna tēnei e mihi kawatiwana ki a koutou. No reira e aku rangatira, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora mai tātou katoa. Tūtira mai toru whā, tūtira mai ngā iwi aue. Anera tēnei o tātou e tā koha i te tātou reo me ona tikanga kia rātou, kia marama rātou. Ta pai o tēnei o tātou marae. Tērā pēnā marae puta no te motu. But one of the most important pillars that Jock did was right out there in the corner there. In Māori we call it Ngāti katoa. Ngāti katoa means all of us. So this marae here also belongs to you. Ka kita koe kapa katoa ta rātou whatu manawa. Ko mōheo rātou
he marae tā mātou ki kone, ki roto a o te aorone. E hara i te mea i hono a whakapapa mātou, engari i hono a kaupapa. Nō reira, ko mātou mātua he rōpū tōtika rātou. I mahi rātou i runga tonu i te nākau iti, i te aroha. Te whakaaro pai tēti ki tēti, aha koa no nā iwi whānui o te motu. Ko rongo mai he tūranga waiwai anu. Wāhi e tia ki pai ana, nā reanga e heke mai ana. Pleasure to meet you. Moa ka mokopuna. Moa ka mokopuna. I te wā, i ngā rā heke mai nei pēr, ko aku wawata kia haere Māori e tonu ngā mahi, e mahi ana e mātou i konei. Mō tēnei marae, mō tēnei hapori. Ai, mō a mātou whānau. Koe rā taku wawata. Taku mōhio nei te kau o mātou mai tau o rima te kautau, kei te ora tonu. Me kira kei te āhua ora tonu. E mihi kauatu ana ki o ku Pākeke, ki o ku mātua. Nā rātou tēnei tino taonga i waiho mō mātou, e waiho mā mātou kia tiaki. Hei oranga anō mō nā tupu whakaheke. Kore te puna o mihi e me miti ki a rātou. Yano ka wana krei. Yano ka wana krei. Ko tēnei ngeri e hare ake nei. Ko te whakautu a te whero ki ngā kupu a ka wana krei. Kai mā ue era wakautua e pō, wakautua e pō. Ka motu hia tau poko, ka whiu ki te kōhua wai. Hei kai mana, koina te kupu a ka wana krei ki a te whero. Me tō ka wana ture. Te whakautu a te whero, ko te iwi a ka wana krei he ki ore noho mai nā ki te whare. Punga were nēnā. Mai o te kai, he ki o. E orai tātou me he anga whakamua ana te titiro. Ki te noho tātou ki te pauri, ao te pō te ao. Ka kore pēr ki te atura i te māramatanga. Engari, ko tai te wā, kia ropu ai tātou, kia popo, awa ko ātahira. Kei rera pēr, ka kite i te oranga.